Eh, morjwkma jomona. Swi bwsa. Haino hai tai masa bwrwi kharphikha Jomona Debbarma, bwsaini mung wngkha Chinta Debbarma, Takarjora Samnagar parani. Bwsa 4 bosorni bwsano twlangwi khar thangphikha tei masa chwla bai. Tei o chwlarok bo bahai jat wngkha, buini bihikrokno bwsa gwnangrokno bahai khe twlangwi thangkha. Tei o bwrwi hopung sapung chuwak nwngo hinwi nokni samung kisa phano tangya hinwi saradin sudu mobile tei makeup, saradin powder phurwi, nail polish, lipstick phurwi saradin tongphiro hinwi bwsai belaino kosto manjakha. Tei bwsai hino bwsaini document bwsano twlangwi khar thangphikha. Tei bwsai hino ani document rok phaibaidi tei ani bwsano riphaidi. Bwsano twlangwi khar thango tei masa chwla bai, nijini bwsano khe hamjakya buini tei kubuni chwlano se hamjak sio. Chini Tiprajwk bumarok tamo wngbai kha saimanliya, obo jotono samani ya, je khanairokno samani se. Belaino lachima sijak tongmung mang se wng sio, sudu khalai sio. Bwsano khibna bo sak nangliya, bwsaino khibna bo sak nangliya. Ekjon no haikhe dui jona, dui jona haikhe dui jona haikhe mang si 2 din por por, 1 din por por khalai sio. Bumarok bwsano khibibai, tai baksa bai bwsano twlangwi khalaio. Belaino lachima sijak koktwma. Chini o Tripura hao hai choli tong sio. Tabuk norok o video no nai naidi, bwsaini koktwi khwnai naidi koktwmano. Eh, morjwkma jomona. Swi bwsa, ani document no pura ma rwphainai, bwsa bo tuni ma rwphaiya na nogo. Hakor phobwi ri rwano, swi bwsano. Moto jamo tai hamliya da nini. Powder se bwswk paima rwkha, drum drum wng khna le, drum thai thaichom se paikha na. Kon phano khaiya nogo bo, sinjo buk se hai kwrwngwi tongbai su. Bui samo kahai, buini samo kaha bai sata. Ei, nini hamjakma hai kisa kisa juda wng tongkha. Saliya tabuk. Chuwak mang nanglim khano hwnkhe golo golo hai te. O bwrwi chuwak bo nungo na. Sangatik ta na. Ek number ta ekdom nangnai ba. Walainai dogo swkang laima da? Ehe, swkang maya, ang bo waing waitham thekamo. Thewi lepa di hwnwi rw saja, ha rok khosai rwjak mang se bono. Legeni bisingo hale. E kona hari sinjo ha rok bo hai burung burung mani bo kumungsa hogla bini yas kucha hai koloma koloma gwnangni bwsa hai se bo.